Gua lagi sakit lagi. Gimana lagi ada warung yang buka ya? Jual suara Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, Norai menghibur Anda. Caca Marica, Caca Marica, Caca Marica, Norai menghibur Ajaib. Keren. Ujang lagi ngapain nempelin apaan di tembok, waduh. Perut gua melilit. Paten pokoknya mana tuh dah tuh. Ah, Jang, Jang, Jang. Lu nempelin apaan lu? Brosur, brosur. Brosur apaan ini? Lomba layangan. Di mana? Sini. Gede ora hadiahnya? Wah, lu lihat dewek tuh. Oh iya, juara satu gede banget ini. Ngapain perut lu? Tadi gua makan rujak. Mules perut gua, perutku melilit ini. Makan obat perut atuh. Makan obat. Perut, ya. Emang ada? Ada. Di mana? Cari warung-warung. Yaudah ya, gua nyari ya warung. Yaudah, Mau mau beli beli brosur lagi nih. Ya, makasih ya. Yuk. Ada. Wah, gimana lagi ini gua ya? Eh, beneran banget. Bang Beling, ikut lomba ora? Lomba apaan ini? Layangan. Ah, ogah gua, harus enggak. Payah bener. Orang bisa nerbanginnya. Adanya gede pedal mah. Udah ah. Bang Beling, Saya ya. minta tolong dah, Ngapain? Naikin layangan saya. Gimana layangannya? Nu di bangku depan. Ayo deh, ntar dah, gua ambil dah. Ya, Ya. makasih ya. Ngapain itu, Bang? Mules perut saya nih udah kebelet. Ya udah. Orang-orangan baik sih, Bro. Wah, ini kali ini. Lah gua suruh naikin layangan. Tawan gua udah semenggah. Ah, bro dah, gua bawa beda. Kelihatan. Ya, ini apa juga? Iya ini ikut lomba. Lihat kita ikut. Iya. Emang alah bae, jangan kalian ikut. Tuh, layangan saya mau bagus tuh. Benang saya baru buat bolong tuh. Ini apaan toples ikan cupang nih bakal malu benang begini. Benang bagus juga belum tentu menang. Walaupun jelek, ntar kasetnya pasti ada. Sebelah situ bukan kopi no tungguin. Loh. Ntar warung digotong orang. Udah saya udah pasti menang sih, makanya saya mau ngikut makanya juga. Ya, bisa. Ayo kita buktiin sono. Ayo. Ya. Selamat besok. Nah sepi ya amat ini ya. Orang kemana nih orang? Pada kemana ya? Emang juga orang tahu ini. Arahnya mana arahnya? Udah tahu, udah setting dulu ah. Setting dulu nih, teman Bang Juling, setting. Itu. Coba gua praktekin apa. Kata si Jang bener, obat pencuci perut. Hari-hari menjala ikan, ikannya di jala di tengah muara. Setiap hari mencari makan, makannya dicari menjual suara. Bang Juling mana layangannya Bang Juling? Ya, ntar dulu. Sebelum naik Bang Juling. Ini gua masih muter ini. Oh, layangan lu harus menggau no. Singgit no layangan lu. Ya, buset. Lah, ya, anginnya dibuang. Buang angin. No, layangan buang angin, coy. Layangan begono, coy. Muter-muter baik. Ah, Bang Juling mah payah. Emang layangan saya masih settingan aduan begini. Ya, Bang Juling kalah bela. Yang segala pengen menang. Ya, beda gua mah dah. Tapi belum tentu sih. Layangan lu singit begitu mah pasti ntar layangan gue yang menang nih. Pasan belum habis habis kita brosur ini. Ngapain lo bocah? Oh, jelas. Bro, Ya, Ngapain lu itu? Kan yang lu bilang tadi, Cang, obat pencuci perut. Astaga. Maksud gua tuh obat pencuci perut tuh broklak, bukan perut tuh dicuci sama air begitu, Bro. Ah, bocah PA dasar. Ah, salah gua lah. Awal. Lah, gua masuk lah. Ternyata manjur juga, betul kata si Icang, walaupun salah. Gua mau ke depan lah, ngeliat lapangan. Layangan gua diterbangin nggak ya sama Bang Juling. Menang kali nih lomba layangan. Coy, di mana lu? Lomba layangan sama Bang Juling tuh. Dapet juara tuh gua. Iya. Duitnya ada nggak? Ya ada lah, makanya gua ngikut. No, Bang Juling no, kasihan banget no. Ngapain? Ah, gua tinggal be udah, gua kata jangan ikut main layangan, dia mah ikut main layangan. Kalah jadinya. Kalah no dia, gua tinggal di lapangan no. Ah, parah bener lu. Bodoh ah, gua pulang ah. Tinggi amat bang layangan saya. Iya, ono, apa udah kelihatan. Orang-orang udah pada pulang bang. Orang-orang mau pulang dari tadi udah. Ramenya abang betah banget di sini. Kan disuruh lo gua naik layangan. Layangan saya yang mana bang? Itu di bawah. Lah. Ini nih, gimana sih Bang Juling? Maksud saya naikin layangan diterbangin bukan diinjek-injek. Payah Bang Juling. Ya. Lo gimana sih? Tadi disuruh naikin layangan. Sekarang dia ngomel. Gimana urusannya sih? Aduh, gua belok lagi nih. Ah, suwe.